waseNazaretha. Moya oyingcwele, Amen. moya wenyaniso, thatha indawo njengoThixo. Zukiseka Nkosi emalanga egameni nasegazini likaYesu Kristu, in Jesus name. Alright, Nkosi kaya singomthandazo udlobevu lomthandazo mphulaphula kwethu yazwini ngizakuxela nje izwi liphi ukwenzela ba ube ukhangele eBhayibhelini yakho ngesibe sidlala ingoma ethile ilizwi ungabe ngexesha ke iBhayibheli sekudana kuwe ubuphakama ukhangele eBhayibheli yakho ngoba seFilipi 4 isahluko sesine umqolo ngowesine ithi vuyani enkosini. Cela ke ubukhangele iBhayibheli yakho mphulaphula ngolu hlobo sisa enkosini. Into efuneka siyicaciselane ngayo kukuthini ukuvuya enkosini. Kutheni lo mbhali ezothi amaxesha onke? Ingabe khona na into evuyisayo kube kulilwa? Xa esithi vuyani enkosini akathi vuyelani isimo, kodwa uthi nina manihlale ningabantu abanovuyo. Kubuhlungu ewe, nilila njengabantu abanethemba, nilila nje kodwa anilili njengabantu abaphelelwe lithemba. Kuphela umsebenzi uvuye enkosini, awuthathi zinto zokuzonwabisa ukuthi ubona nje ndiphelelwe umsebenzi. Hayi, ujonga izinto ezinothi zikuncede, kodwa mphulaphuli awukho kwintlungu ngokungathi ukuphela kobomi. Engqondweni yakho ihlala ikhona into ethi yenze